Yo soy Uber y esto es J-E-R-A for your entertainment. Hoy vamos a hablar de los panas míos. Como probablemente este video solo lo vea gente de la universidad o mis conocidos más cercanos, es algo de lo que es un tema común entre nosotros. Pues todos saben que los panas míos y yo somos burde locos, o hemos hecho vainas burde locas, unos son medio maricos y vaina, pero, o sea, medio afeminados, no medio maricos, sino maricoteo todo el tiempo, está claro, pues, claro. Creo que la mayoría conoce casi todas sus historias, pero para los que no, y la gente que ve al canal sin saber quién coño soy yo, bueno, los panas míos son, básicamente, hoy voy a hablar de cuatro, los que tienen las historias más resaltantes, las que son más divertidas entre todos, pues, lo que uno dice, venga, pues da risa, pues. Ajá, a los que yo conocí cuando iba a la universidad, al Churro ya lo conocía, pues, pero fue como con el primero que traté, los que voy a nombrar. Lo conocía yo del liceo. Un par de medio huevulean en el liceo, poco diferente en la universidad. Igual gafo, pues, igual gafo. Después, el loco. Ustedes quizás no sepan quién coño es el loco, porque, o sea, es un sobrenombre nuevo para ustedes, viejo para nosotros, porque el loco. Bueno, también le dicen el caraculo. Ahorita explico y ustedes entienden quién coño es él. Después, el chivo es mi muchacho, él es medio afeminado, hay vaina, gusta mío. Pero saben, siempre cero maricoteo en el grupo, puros tipos serios, pura vaina así. Y por último, el muchacho Mauel, él está aquí, está atrás. Bueno, sí, de él dije el nombre porque él va a aparecer en el video. Si aparece en el video, no es necesario que yo omita su nombre. Él es Mauel, 12 Cuca, el coño de las Marías, el venado. O sea, ustedes están claros quién coño es él. Él es el coño que cuando todos conocimos pensamos que era gay. Bueno. Vamos con el churro. Vamos a hablar del churro, ¿vale? Vamos a hablar del churro, coño. El caballo. El experto en geometría. El hombre de las ruletas. Bueno, el caballo es simple, pues. Churro es dientón, tiene pinta de caballo. Pero la cosa es que ustedes no conocen a Churro, ustedes no están claros. La gente ve a Churro en la universidad, un mamagüevo como así, casi 2 metros. Pero yo lo vi a Churro cuando estábamos en el liceo. Churro pasó de ser un pony a ser un maldito caballo. Sí, Churro siempre fue así. No, Churro es un pony de mierda chiquito. Ahorita es un caballo de mierda. Pero bueno. Alto, que es lo importante. Otro, el experto en geometría. Churro es patrimonio cultural de Luz Cabima. Churro, te amo. Churro repitió geometría como 5 veces. De todos los profesores que hay en geometría, Churro los vio a todos. Antonio Alfonso, Katiuska, de los otros que no me sé los nombres porque yo nunca la vi con ellos, pues. Churro la vio como 5 veces, pues. Churro podría dar clases de geometría. Ese hombre vio, él en últimas como él repetía geometría como que verga. Vamos a darle clase a los profesores, vamos a ayudarlos, son nuevos. Y el hombre de las ruletas, coño, el hombre de las ruletas. Esto puede que no lo sepa mucha gente, entonces. O sea, de los que están viendo el video, de los cuales me conocen, esto puede que no lo sepa mucha gente. Pero Churro es el hombre de las ruletas, ¿ves? No voy a explicar en qué situación. Pero Churro ha tenido unas opciones, que él primero tuvo por decir una opción. Y bueno, estuvo bien con la opción. Llegó la segunda opción, estuvo bien ahí. Después volvió a la primera opción y después otra vez por la segunda. Y después tuvo una tercera, pues. Y ahora que la tercera opción como que acabó, él volvió nuevamente a la primera opción y parece que por la segunda, tercera era nula. Y él va así, pues él siempre comienza de cero. Y ahora tiene tantas que él simplemente puede girar la ruleta y elegir cuál de ellas quiere. Bueno, eso es todo lo que vamos a decir del Churro por ahora. Él es un coño chévere. Y con pinta de caballo, pero un coño chévere. Bueno, ahora hay que hablar del loco. El loco. Primero, ¿por qué le dicen el loco? Resulta que cuando era carajito, él que siempre lo tenían encerrado, pero un día lo soltaron y el muchacho salta cerca, salta mata. O sea, él dejó salir el mono que llevaba por dentro. Él lo dejó fluir. Bueno, el loco en la universidad es un coño estudioso. Cara de culo. Él tiene una táctica muy fea, pues. No es fea, es su táctica, sino que yo nunca la he usado, pues. Y como nunca he visto que le funcione, no la usaría. Pero llegan las coñas al grupo. Cuando llega una coña nueva o algo así, yo hablo, Majuel huye. Sí, tú huyes, él huye. Y el cara de culo, bueno, esa es su táctica. Cuando llega una coña nueva al grupo, él no le habla, no. Él pone cara de culo. Sí, así. Y no ha funcionado hasta el momento, pero esa es su táctica, esa es su técnica. Él la inventó, la patentó y bueno, es de él. No sirve, pero. La otra cosa de el loco. El loco es que desde que nosotros llegamos a la universidad le ha caído a 1, 2, 3. Bueno, como 5 coñas y hasta el momento. Bueno, lo importante es que él es muy buen estudiante. Él es muy buen estudiante. Y siempre nos ayuda a siempre nos ayuda con los exámenes y toda esa mierda, loco.
Es el propio ello. Lo olvidaba, lo que pasa es que yo dije, no, voy a hablar de cómo conocí a los panas míos y... Del Churo creo que lo mencioné, lo conocí al liceo y lo vi en la universidad y ahí dije, mierda. Cuando iba a Churo en la universidad dije, mierda, en los no discriminan, dejan que hasta los animales estudien. ¿Ah? ¡Ah, loco! ¡Loco! Yo lo conocí en Cálculo 2. Bueno, yo en Cálculo 2 todavía era estudioso, él también. Congeniamos bien, el loco es chévere. A lo mejor noten que ya no tengo los lentes. No me los quité, lo que pasa es que los lentes míos son así, ellos desaparecen, pues. Ellos se camuflajean cuando ellos sienten la necesidad. O sea, ahorita está, pero ustedes no los ven. Eso es lo que pasa, no crean que yo soy gafo y me pongo a grabar y en tomas diferentes me los quito y me los pongo otra vez. No. Ellos desaparecen, como digo, se camuflajean. Bueno, prosigamos. Al chivo. El chivo, yo lo conocí. No lo conocí bailando. No. Yo al chivo lo conocí en segundo semestre. Él estaba con un grupo, jodían mucho y vaina. Ahí también estaba Manuel, pero el chivo resaltó primero. El chivo es un coño que él todo el tiempo le habla a la gente como si les estuviera chanceando. Lo dudo porque no creo que le chancee a los hombres. A mí porque él está enamorado mío, pero eso es vaina aparte. Cero maricoteo, un grupo de puros hombres tipo serios, tan claros. El chivo es un chancero, zorro. Ahorita está serio porque tiene novia, una novia a la que todo el mundo le quiere meter. Yo no, porque yo te respeto, chivo. Pero Manuel, hasta mis amigas le quieren meter a la novia del chivo. Sí, así más o menos. ¿Por qué le dicen el chivo? Al loco le dicen loco porque, bueno, él era loco. A Churu le dicen el caballo porque tiene pinta de caballo. Y Churu por el lugar, Churuguara. Pero al chivo, la historia del chivo es más profunda, pues. Y al chivo no es por la apariencia. Él tiene 3 pelitos aquí que lo hacen parecer de barba de chivo. Pero es caso diferente. No, barba de cabra, no es chivo. Pero yo los confundo, pues. Él está dentro de esa zona. Chivo, cabra, becerro. No, becerro no porque es vaca. Chivo, cabra. Ajá, no es por su apariencia, es por una historia. El chivo fue una vez ese lugar que la gente llamaba Chaquero. Donde Chávez todavía está vivo. Allá todavía no saben que Michael Jackson murió. Weón, ese es un monte, la gente ya no conoce el cine. Son gente chévere, yo tengo panas chaqueros, pero ¿qué les puedo decir, weón? Es un monte. Bueno, el chivo, un muchacho mago, creo que un coño ahí, el Churo y yo fueron a una reunión en Bachaquero. La noche llegó, Manuel no se pudo meter con la coña que se iba a meter. No. Es una María. De tanto. Luego entenderán por qué es una María. El chivo estaba durmiendo al lado de una tipa. Entonces, a mitad de la noche. Pasó lo que tenía que pasar, man. No pasó lo que tenía que pasar. Esto va con detalle. Se empezó a escuchar un sonido y que... Así como los chivos mascando grama. Pues. Chupanteta, marico, chupanteta. Y bueno, eso era lo que estaba haciendo el chivo. Sí, por eso le dice chivo, A otra historia, bueno, ustedes saben que... No sé si lo comprendan bien. Alguna gente tiene a nombrar las partes de su cuerpo. Yo nombré a cierta parte de mi Ernesto, porque no sé, no lo recuerdo. Si lo recuerdo algún día se los cuento. La cosa es que... Se va a resumir la historia de por qué el chivo, Ernesto y todo eso en 4 frases, pues. Yo le dije, él me dijo Juve. Y yo, Richard. Se parece a Freezer. Y yo, pero se llama Ernesto. Bueno, la noche transcurrió muy bien, él lloró de emoción después que todo pasó. Y no se pudo sentar por 2 meses, no pudo caminar, sentar tuvo todo ese tiempo, pero no pudo caminar por 2 meses. Resumen, listo, chivo, ese muchacho Manuel. Ya va, que tengo defectuoso el dedo. Ya va. Manuel. Hola. Cuando nosotros lo conocimos a él, todos pensamos que era marico. Yo no recuerdo muy bien el momento en que lo conocí. Yo recuerdo al grupo, pero no a él. La historia de él y la mía difiere. Cuando yo lo conocí fue según... Estamos en... Saliendo de estática. De dinámica. Era estática porque era el tercer semestre, huevón. Estática, no jodas con eso. Ajá. Íbamos saliendo de estática. Y yo venía... Y yo iba caminando atrás de él. Yo venía pendiente de mis notas, de mi Un hombre ejercicio, estudioso. Un man. hombre estudioso. Y se me... Tristemente... Bueno, no es triste, marico, es alegre. Se me cayó el lápiz. Y yo lo... Como todo muchacho lo recogí. Se agachó a recogerlo. Yo no me di cuenta que él se detuvo, entonces... Impactamos. Y yo, hola. Y bueno, así, según él, yo no lo recuerdo así. A él le dicen, el venado, por un pana de nosotros. Él es un chin exagerado, mojonero,
Bueno, la cosa es que hay una diferencia entre ser mojonero y vivir con diarrea, pero cada quien a lo suyo. Entonces él exageró una historia por lo cual creyeron que a él le pegaron cacho, la gente creyó eso y por eso le decimos condenado. La cosa fue que no fue así. Y si le pegaron cacho, posiblemente fue una María. Porque una María. Todas las novias que Maxwell ha tenido se han llamado María. La hemos enumerado o nombrado. Él dice que no a veces, pero no porque el segundo nombre sea María quiere decir que es María. Ahora son Todas María. son María. Son María. María la enfermerita, María la bobita, María la de la cuitillita, o sea, todas son María. Incluso por la casa. la que le está chanceando ahorita se llama María. La que conocí al Sebastián se llama María. Todas son María, o sea, María, todas las coñas se llaman María. Su madre con esa- Lo cual puede que sea alguna parafilia o aberración sexual de él porque su Yo abuela. no tengo la culpa que yo la voy a conocer se llama María. Porque su abuela se llama María. Porque es mi abuela, marico. Eso es un tipo de aberración sexual, una esa es mi abuela, obsesión. esa es mi abuela. La cosa es que esa es una maldición de él, así como la del hombre churu. Es. La maldición del churu es que, bueno, tendrás culos, pero no plata. Tendrás plata, pero no culo. A diferencia de hace unos días, hicimos una rumba. Bueno, rumba. Normal. O sea, Sí, era sí, normal. aburrida, Tú aburrida. sabes, puta, No, alcohol. Mira. Bueno, una mini rumbita ahí familiar, o sea. Y el churu tenía plata y culo, o sea, eso es raro. Pero Nunca pasó. Publicidad, publicidad. Estamos vendiendo esta caja. Esta caja, solo la caja porque yo tenía una antena para tener internet y los malandros me la robaron. Me la robaron. Ya Esta sabemos caja. quién soy, oíste. Yo sé quién eres tú, gafo. Te tenemos pillado. No conozco tu cara, ni tu nombre, ni sé dónde vives, pero yo sé quién eres tú, mamagüevo. Te la robaste. Digo, mamagüevo, no. Succionador de miembro reproductor masculino. Así que estamos vendiendo esta caja. Si alguien la quiere, lléguese al inbox, como dice la gente en Facebook cuando vende algo. Fin del espacio publicitario. Nosotros creímos que Maxwell era gay cuando lo conocimos. No, mentira. Creo que eso ya lo dije. Pero es que cuando nosotros lo conocimos, el negro, pues. Se fue él, Él se fue a Panamá, pero el negro cuando conocimos a Maxwell, se fue. un día salieron, fueron a Bucamango. Ah, fuimos a Bucamango. El negro tenía hambre. El negro tenía hambre. Y esto es Venezuela. Y no hay nada que comer. No están tomando mango. Entonces él dice, el negro, ¿y tú estás solo? Y yo, sí, negro, bésame. Y el negro se asustó. Después, eso yo no lo sabía, me lo contó el negro después. Después estábamos en una clase, mi clase de cálculo 3, y estaba yo sentado atrás. El negro estaba viendo el teléfono y de la nada Maxwell le dijo, Negro, ¿me puedes pasar una foto de tu miembro reproductor masculino? Y el negro le dijo, Maxwell, ¿qué te pasa? Yo ahí pensé que eso era jugando y vaina. Después llegamos aquí a la casa porque el negro antes se la pasaba todo el tiempo aquí en la casa cuando él estaba aquí, yo aquí en la computadora, en el play, vaina, y de la nada me dice, Juber, yo creo que Maxwell es gay. Y te enamorado mío. Sí, tan bonito es. Me cuenta las dos cosas, yo como que bueno, marico, normal, pues, él es pana, si es gay. O sea, porque yo soy súper a favor de todo, de los gays, toda mierda, a mí no me importa nada. Oye, a mí me gustan las mujeres, más las mujeres que quieren hacer tríos, sobre todo. Pues sí, ajá. Entonces, bueno, yo no, marico, bueno, y si es gay, él es pana. Pero es gay. Sí, creíamos que estaba enamorado. Todos creíamos que él era marico. No, mentira. Ajá, falta hablar del negro. El negro era ese pana mío que estaba aquí con el que hubo la compenetración. Y era negro. Sí, o sea, por eso le decimos el negro. El negro. Del negro no hay mucho que decir. O sea, su foto es que casi siempre tenía novias rellenitas. Eso era algo Gordita. resaltante de él. Pero era pana. Pero lenta la gordita. Otra cosa es que el negro tenía nariz de escopeta. Entonces, pero el negro tenía los dos huecos de la nariz así. Ese succionador de miembro reproductor masculino entraba en el cuarto y a todo el mundo le faltaba el oxígeno. Ahora te lo conoces en la universidad, ay, se te ve el cerebro por ahí. Ay, qué pena. Bueno, ese coño, él no podría traficar con droga porque guardándola se le inhalaría, pues así. Negro, te queremos. Bueno, si viste el video y te reíste porque te tuviste que reír, le tienes que dar me gusta, compartir y comentar. El chivo, el churo. Especialmente el ustedes loco. y todos los coños que son de la universidad. Me gusta, compartir y comentar. Si no, Bueno, vamos para tu casa. sí, sí, sí. El Pelán. el negro, Yo soy el negro, negro. yo soy negro. Bueno, chao, gente. Chao. Chao. Ya.